Le XVIe siècle. L'Europe est avide de pouvoir, se lançant dans une course effrénée pour contrôler les océans du monde. Et au cœur de cette ambition, un homme grave un sombre héritage dans l'histoire, John Hawkins. Né en 1532, dans le port venteux de Plymouth, Hawkins grandit avec le sel dans les veines et l'ambition au cœur. Il est attiré par la promesse de nouveaux mondes et l'attrait dangereux de richesses inouïes. Mais dans les années 1550, Hawkins entend des murmures concernant un commerce plus lucratif que tout autre, l'achat d'Africains réduits en esclavage et leur vente dans les colonies espagnoles. Bien qu'officiellement interdit, Hawkins voit une opportunité là où d'autres voient un risque. En 1562, il met le cap sur la Sierra Leone. Là, il échange, négocie et même capture, remplissant ses navires de cargaisons humaines. La traversée de l'Atlantique commence, et lorsque Hawkins atteint les Caraïbes, ses navires débordent de misère. Le profit, cependant, est immense. L'Angleterre l'accueille en héros, aveugle à l'horreur derrière sa richesse. Même la reine Elizabeth II ne peut ignorer ce succès. Elle accorde à Hawkins 3 navires, dont l'un arbore ses propres armoiries. L'Angleterre, enfin, est dans le commerce des esclaves, prête à défier l'Espagne, quel qu'en soit le coût humain. Mais la fortune ne dure pas. En 1568, aux côtés d'un jeune Francis Drake, Hawkins est pris en embuscade au Mexique par les forces espagnoles. Des navires brûlent, des hommes périssent, et Hawkins s'échappe de justesse. Ce désastre marque le début de son retrait du commerce. Mais le mal est fait. Hawkins passe ses dernières années en tant que trésorier de la Royal Navy, contribuant à vaincre l'invincible Armada espagnole. Pourtant, l'ombre de son passé le suit jusqu'à sa mort en mer en 1595. John Hawkins, marin célébré, mais surtout pionnier d'un commerce qui allait dévaster des millions de vies. Son ambition a ouvert le chapitre le plus sombre de l'histoire atlantique. Si ces histoires vous touchent, abonnez-vous et activez la cloche pour plus d'histoires qui comptent.